Hello, my beautiful people. Una good morning, good afternoon, good evening, depending on the lovely time when e be say you take dey watch this video right now. Oh yes, una girl Sophia don come again with another ogbonge update on things wey e be say dem take dey build house. We get the rod, we get banding wires, we get cement. And today, una girl say make she go for Siluko Road, make she go give una update for that side. So I dey for Obonwa Enterprise for number 402 Upper Siluko Road, opposite Over Junction, adjacent to Edosa filling station. I come here today, so make I come give una this latest update. I don first come here before, and today price now so dey quite different from the first time when e be say I come. Those of una wey be say dey watch us for the first time, this one na Edo State Market Blog for YouTube, and for Facebook na Edo State Market Blog too. I want say una welcome, una click on that subscribe button, like, share and follow our page. Drop your comment for inside review section. Una wey dey outside country, Nigeria, wey don dey follow us worldwide all this while, I want una say God go bless una. We love all of una. Una continue to like, share and follow our video. So today like this now, so as usual, I dey with the price list and I go just list everything, then begin show una the things one by one on things wey e be say dem get for Obonwa Enterprise today. So today like this now, so I go start with the 12 mm Benin rod. Dem call am 12 mm Benin rod, but dem still call am 12 mm normal rod, and dem get that one for 9,500 naira. Then dem get that 12 mm Lagos rod. Dem get that one for 12,000 naira. Then their 10 mm normal rod, dem get am for 8,000 naira. Then their 16 mm, dem get that one for 17,000 naira. Then their quarter rod for normal one, for TMT, dem get am for 1,500 naira. While for standard, dem get am for 1,700 naira. Then their banding wires, dem get am for 40,000 naira. Then their half banding wire, the roll, dem get am for 20,000 naira. So those of una wey be say dey build house, when e be say e dey around this area, you dey build school, you dey build house, you dey build hotel, get wetin you dey build, anything wey e be say you know say you wan lay foundation for, make you no forget say Obonwa Enterprise dey here gidigba for number 402. Make una come here, make una come patronize dem. Una wey no know about this store before, I don dey give una the address of this place, and dem get a lot of things. You no get the foundation, the house wey you wan build, the school wey you wan build, wey you no go need rod or cement for inside. So make we just start, make I just dey call all the price again, while I go dey show una the things wey e be say dem get for their store. And I never go the ogbonge one o, make una no worry, when we reach that stage, I go cross that bridge. Make we start again with the 12 mm Benin rod. 12 mm Benin rod, begin dey show dem the rod, na make dem dey see am. That one, dem get that one for 9,500 naira. Then their 12 mm Lagos rod, dem get that one for 12,000 naira. 12,000 naira. Then their 10 mm rod, dem get that one for 8,000 naira. Their 10 mm rod for 8,000. Then their 16 mm rod, dem get that one for 17,000 naira. Then their quarter rod, of course, dem get that one for 1,500 naira. Then their quarter rod for standard, dem get that one for 1,700 naira. Na im dem get that one. I wan call am 17,000 naira, but then if I call am 17,000, some people go arrest me for inside comment section. So na why I just quick quick look am well, make I call am well. Dem get am for 1,700 naira for their standard quarter rod. Then their banding wires, the roll, dem get am for 40,000 naira. Then their half roll for banding wires na 20,000 naira. So when I don show una all the rod finish, I go take una go inside, make una see the banding wires wey e be say dem get for inside. I go still repeat the prices again. Make una no forget, if you get house wey you dey build, you get school wey you dey build, you dey around this area, even if you dey far from the area sef, distance is not a barrier for their business. Dem go surely give you good customer relationship. So this one na the banding wire wey e be say dem get for their store. As make we just bring camera come close, make dem see am. So come this side like this now, so as e dey hot, make we no let am cold. Make I just show una their beautiful warehouse again. You know say every time when I come here, I don tell you say e no get the time when I go come here wey dem no dey get cement for inside their shop. Dem dey always dey get cement. entertainment, and I no dey ever see space to enter inside the shop. You dey see am so, I dey always dey find where to shoot body put if I come this shop. And the thing be say their cement price e don drop. Last time when I come here, their cement price na 8,000 naira, but today difference dey inside the price. Their cement price now na 7,800 naira na im dem get am. So una wey dey around this area, when e be say una dey look am say their price never change since, una no go fit patronize them. Okay, they don bring their price come down now, say their price now na 7,800 naira for cement. So you fit still come here, come patronize them, buy from them. Make una no forget, I dey always tell una, your area, how much dem dey sell cement? Drop am for there for comment section, make I see know how e be for your side. Drop am, you no just drop the price, drop the area wey e be say dey sell am like that, and God go bless all of una. So like this now, so I go need to repeat all the prices again, make una hear am. The 12 mm Benin rod, they get am for 9,500 naira. Then the 12 mm Lagos rod, they get am for 12,000 naira. Then the 10 mm rod, they get am for 8,000 naira. Then their 16 mm, they get am for 17,000 naira. Then their quarter rod, they get for 1,500 naira. Then their standard, they get am for 1,700 naira. Then their banding wires, they get for 40,000 naira. And they still get half roll of banding wires for 20,000 naira. And their ogbonge of them, or which is the cement, when e be say na dey always dey make building dey go further, they get that one for 7,800 naira. Quick quick, make I just drop the report of other places wey I don go. For MM Way, they dey sell their own for 7,800 naira, 7,500 naira for that side for MM Way. For Sapele Road, they dey sell for 7,800 naira. For Ekenwa Road, they dey sell for 7,800 naira, 7,500, depending on the place wey e be say you take dey go buy. And of course, for this Ego, for this Siluko Road wey we don come today, they get for 7,800 naira. So this one na the ogbonge update of things wey e be say I don bring come give una today. You wey dey build house, you wey dey build school, my daddy, my mommy, my brother, my sister wey dey build anything, hotel, you dey build lounge, you dey build filling station, you need all of these things wey e be say I don mention for this store today. And you dey around this Ego, you dey around this Siluko Road. No forget say the store dey for number 402 Upper Siluko Road, opposite Over Junction, adjacent to Edosan filling station. When you just come here, say you dey find Obonwa Enterprise, they tanda gidigba for this place and they dey ready to attend to you. Their customer relationship na 100%. So God go bless all of una well well for this update. God go bless all of una well well. Then another thing again, turn the camera make dem see am. Turn the camera make dem see the motor wey dey there so. They see this truck wey dey there so. Maybe for instance now, say you go dey fear say if you buy the things, how dem wan take carry your load comot for here? They get motor for delivery. E depend on how una take negotiate the thing. When you don come, by the time you don buy finish, una go negotiate with the driver, because they go need to buy fuel and other things wey dem take carry these things comot from here. When una don negotiate finish, they go definitely help you deliver this thing. Na why delivery motor dey here. And I wan quick quick talk one thing. Una when e be say una dey stay around this area, come look am say I make report for other places, make e dey cheaper. My dear brother, my dear sister, my dear daddy and mommy, here where you dey so, if you consider the transportation wey you go spend go that side, e go dey better say make you just come patronize them for here, because the difference of that transportation, e go make the thing wey you dey even dey wan go buy for that side now, e go even make am even more higher. So just add that small difference, consider the transport, just take branch here, and they go attend to you very well. Just tell them say na Edo State Market blog you take watch their video and you come patronize them. Believe me, my auntie, my uncle, my daddy, my mommy, they go always give you that 100% assurance of well customer relationship. Na me dey assure you that one. I don turn sure man today. I dey give you the assurance like this now. So as una nobody say watch the video for the first time, una no forget the presenter, my name na Sophia Alex. And Edo State Market blog dey say thank you to every one of una wey dey watch our video worldwide. I wan say God go bless all of una well well. Don't forget to click on that subscribe button, like, share and follow our video. Today na Ogbonwa Enterprise na we come for Siluko Road. I love you all and bye.